Баш радиоһы тәкъдим итә. Selam. Selam. Kayda yürüyor yol, tapşırı başlar gerek. Страховка алдымы? Имге тәгәр исмам аксаган алырмын. Kayısı kayda. Абау. Nime oldu? Selam. Nime oldu yürün bilen? Мен башымды урап алдым. Көрәбіз. Республикада баштар ысат идер бит. Шуга хакландым алдан. Hayırlı kez dostlar. Vakit bitti öte. Кисәгенә миңа 20 яшыны. Бүген килеп тапшыруыбызның өченче чыгарылышы. Сәлам барыгызга хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген дә һеҙҙе Өфө урамдары буйлап сәяхәткә саҡырабыҙ, ҡунаҡ менән осрашырбыҙ һәм инде яңылыҡтарҙы юмор күҙлеге аша барларбыҙ. Чөнки юморһыҙ тормош ул итһеҙ һурпа кеүек. Туйдырыуын туйдыра ла, әммә бәхет килтермәй. Әйткәндәй, бүген ителә булыр кәм ителә. Был хаҡта саңҡыда һуңғараҡ, әлегә юлдағылар юлда булһындар. Шунан Эмил ниндәйҙер үҙенә күрә иреклек һиҙәһеңме? Әйе. Кәләштә ҡәйнәгә оҙатҡайным. Әйткәндә һин ҡайҙан беләһең? Беҙ бөтөнләй икенсе нәмә тураһында уйлайбыҙ. Беҙ юлдарҙа уйлайбыҙ. Юлдарҙа бит әлеге ваҡытта автобустар кәмегән, иллегал автобустарҙа юлға сығармайҙар бит хәҙер. Шуға күрә иреклек бармы юҡмы дип һорайым. Юлдарҙа. Кеше ҡурҡытаһың. Юлдарҙа аслап та иреклек һиҙелә. Һуңғы арала һуңғы үҙгәрештәрҙең береһе ул легаль булмаған автобустарҙы маршруттан алыу. Һәм ғөмүмән был көрәш дауам итә. Уларға ҡаршы ойошторолған рейдтарҙан һуң халыҡты хеҙмәтләндереүсе автобустарҙың етмәүе һиҙелә. Был хәлдән сығыу өсөн транспорт идаралығы план төҙөгән. Маршруттар теҙмәһен төҙәтеү, автопаркка 150 техника берәмеген һатып алыу, шәхси компанияларҙың бәләкәй автобустарын ҙурыраҡтарына алмаштырыу һәм бөтә машиналарҙы ла бер стилгә һәм бер сифатҡа килтереү. Яҙыуҙарынса әлегә 1000-дән ашыу автобус йөрөмәй. Һәм әйтергә кәрәк, был автобустарға ҡытлыҡ ваҡытлы салыр инде, һәм уның ҡәҙерен белергә кәрәк. Сөнки ул халыҡты берләштерә. 50-ләп кеше тула автобусҡа, һәм сит кешеләр, бер-береһенә таныш булмаған кешеләр, һәм күҙгә күҙ ҡарашып, ҡулға ҡул тотоношоп, маңлайға маңлай терәлешеп барған кеше менән хатта һинең мөнәсәбәттәрең дә үҙгәрә бит, яҡшыра. Мөнәсәбәт яҡшыра һәм бер туҡталыштан икенсеһенә барғанса туғанлашып та бөтәһең. Әйе. Кейәү табырға мөмкин, кәләш табырға мөмкин. Ул маршрут автобустарында хатта Баймаҡ менән Әбйәлил дә дуҫлаша. Миңә ҡалһа, водителдәрҙең рөхсәте бармы, юҡмы, уныһы мөһим түгел. Өләсәйем әйтмешләй, водителдең иң мөһиме сувисе булырға тейеш. Тик уны ГИБДД хеҙмәткәрҙәре генә тикшерә алмай. Һорай ғына ла, сувисең бармы һинең? Һәм ғөмүмән, ҡасандыр бит шулай уҡ егелгән арбалар да тарихта ҡалған, моғайын унда ла ығы-зығы тыуғандыр ул. Шуға күрә имерелеп барған автобустарда, тәмәке тартҡан, һүгенгән маршрут автобустарының водителдәре ҡасандыр тарихта ҡалыр тип ышанабыҙ. Ошо хәлдәрҙән һуң Баш автотранс компанияның етәксеһе вазифаһынан бушатылды. Унан башҡа республика башлығы вазифаһын үтәүсе Ради Хабиров 8 вице-премьерҙың отставкаһын ҡабул итте. Беләһеңме, миңә беҙҙең чиновниктар оҡшай. Ниңә? Эшләһәләр дә бергә эшләйҙәр, китһәләр дә бергә күмәк. Мушкетерҙар кеүек. Эйе. Пара, министрҙар китеп бара. Вице-премьер артынан эштәрен ҡалдыра. Юҡ. Ғөмүмән беҙҙең министрҙар күңелен төшөрмәйҙәр. Ысынлап та, отставканан һуң тормош башлана ғына. Әлеге ваҡытта картуфты баҙға төшөрөргә кәрәк. Кәүҙтә ҡыяр тоҙларға кәрәк. Хужалыҡта эш күп. Емеш-еләк баҡсаһына сыҡаларҙа әле лә эш бар әле. Иң мөһиме һуғым ваҡыты башлана тиҙҙән. Ради Хабиров хөкүмәттә эшләүсе чиновниктарға
социаль селтәрдә үз биттәрен булдырып, унда гражданнар мөрәҗәгатьләренә җавап бирергә дигән боерык биргән. Тәүлек исендә гражданнарның мөрәҗәгатенә җавап бирергә тиеш. Ягъни мөрәҗәгать иткән кешеләрнең мәсьәләһен хәл итәргә тырышырга тиешләр. Игътибар иткәнегез бардыр. Беләбез, кешеләр Инстаграмда утырганда еш кына үзләренең нимә ашагандарын төшереп, фотога төшереп халык җибәрәләр Инстаграмга. Монда шул булыр дип уйлыйм. Депутаттар, чиновниктар, район башлыклары ниндәйрәк ризык төрләрен Инстаграмга алыр икән? Минеңсә балык. Нигә? Минеңсә балык, чөнки улар һәр вакыт бер балык башын сәйнәйләр. Рәсәйнең Дәүләт Думаһында үз-үзләренә эшләп йөрүче кәсепчеләрнең килемен казнага кайтарырга тәкъдим итәләр. Бундай тәкъдим белән бюджет комитеты рәисе Андрей Макаров сыккан. Шәхси эшкуар булып теркәлмәгән, халым түләмәгән, әмма үз яйы белән акча эшләгән гражданнарның акчасын бюджет файдаһына алып калырга кирәк дигән ул. Димәк, хәзер әгәр дә бу закон кабул ителһә, дип әйтәйек, безнең Россия хатындарының күпселеге маникюрһыз йөрәсәк. Уныһы ярак куркыныч түгел. Керпекһез йөрәсәк. Чөнки тап ошондай хезмәттәр өйдә башкарыла. Тагы ла куркынычрак әйбер бар. Хәзер демографик хәл насараясак, чөнки туйдар булмаясак. Ни өчен? Чөнки туйдарды үткәрүче аяксылар, тамадалар, уларда төшерүче фотографтар да, улар да бит кәсепчеләр, улар да бит теркәлмәгән эшләгән эшкуарлар. Ә уларга ниндәй туй булган ди? Ә туй булмагас ниндәй балалар туган ди? Булмаһын уларга ла туй. Без буны алып барысы буларак әйтәбез. Туй үткәрү еңел түгел, шулай бит ямен. Әлбиттә. Безнең дә балалар ашарга харай. Хәзер һәбез депутаттарның, чиновникларның, тагы кемдәрнең. Гомумән бул Дәүләт Думаһы депутаттарының. Был тәкъдимде хуплаучыларның беренә лә юбилей да, туй да, туган көндәрдә үткәрмәйсәк. Хәзер нишләрдәр инде улар? Ямил туй үткәрмәй улар. Тәҗрибәле тамадаларның бере, аяксыларның берен без бүген кунакка сакырдык автомобилебезгә. Һәм бана ул безне көтеп тора. Бедәгез матурлап туктаек та ултыртаек үзе. Каршы алыгыз егетләр. Безнең автомобильдә Земфира Байбулдина. Хәерле көн, Земфира Байбулдина. Сәлам. Әйдәгез безгә рәсем итегез, ишеп торагыз анда. Сәлам. Теге үсә утырамын монда. Шул инде, шул безсәү. Ай, әйбәт булды әле, мин ушу гыйнымда ул кыз килеп сыктыгып. Хәерле кис. Уф, егетләр, янга ултыргас каушап киттем әле. Сәлам, Земфира. Көтмәгәндә булды был хәл. Һаумыһыгыз Земфира апай. Һаумыһыгыз егетлер. Теге үсә тигән һез булып сыктыгыз менә. Без тапмый без. Һеҙҙең турала күп һүҙҙәр ишеткәнем бар, хатта беҙҙең Сәйет бабала һеҙгә сәләм әйтеп ҡалдыралар килә. Әйтерһең беҙҙән башҡа егеттәр юҡ башҡортостанда. Һеҙҙән башҡа егеттәр юҡ шикелле. Сәйет бабаларға сәләм. Сәйет бабаларға сәләм тиҙәр. Гомумән әле бөтә республикаға сәләм еткерәбеҙ. Һәм һеҙ дә Земфира Байбулдинаны сәләмләгеҙ. Беренсенән Земфира апай, һеҙҙе ҡотлайбыҙ. Һеҙ беҙҙең теге өсәү проектында, беҙҙең машинаға ултырған, ошо урында ултырған тәүге ҡатын-ҡыҙ. Ҡотлайбыҙ тигән сәләм итәм, тыуған көнгә йырағыраҡ тип уйлай башланым. Хәҙер инде ғүмер буйы һөйләрлек хәбәр булды Земфира апайға. Мин теге өсәүҙең тәүге Ҡатын-ҡыҙы. Һин быға шатмы, Земфира? Мин ныҡ шатмын. Ә быға... Мында Фидан Сафич ултырды бит әле. Эйе. Ой, нығыраҡ ултырайым әле. Земфира, һин шатһың да, бына иптәшең Рәдиф. Ни тиһәң дә, өс егет араһына машинаға килеп ултырдығыҙ. Ул быға нисек ҡарар икән? Ул әле гастролде ғүмән. Юҡ, әйткәндәй, ундай хәлдәр үтте бит инде. Беҙ хәҙер 13 йыл бергә йәшәп ятабыҙ. 3 бала дигәндәй. Һәм, көнләшеү тураһында һөйләргә. Әлбиттә. Ул осорҙо, ул баҫҡысты үтеп бөткәнбеҙҙер тип әйткем килә. Сөнки өйләнгәс тә, һин ниндәй сферала эшләһәң дә, ул һәр бер йәш ғаиләлә була торған хәлдер дип әйткем килә инде. Булғандыр. Булғандыр. Бында мин генә булғандыр тип әйтә алам. Сөнки мин генә кәләш алганмын. Булар бит әле буйлап мин буларга карап һөйләгән булам. Йәмил, үттеңме һин әллә? Мин үткәнмендер тип ышанам, уны сөйләшәм һәм дә. Займы. Ярай, бик һәйбәт, димәк бик акыллы хатының. Һин минең янда утыраһың икән, димәк үткәнмен. Улай икән. Хатының димәк бик акыллы, минең кеүек. Юк, әйтергә кирәк, егеттәр ысынлап та бына
Без гоммен һөйләшмәйбез Радиф белән. Һөйләшергә вакыт юк. Күз карашынан аңлайһыгыз икән дигән. Юк, бәлки аңлайбыз да, ләкин һөйләшергә вакыт юк. Чөнки балалар бердән 2 сменалы хәзер укый башланылар. Һәрбер сменага оҙатаһың, ҡаршы алаһың, ашатаһың, кружоктарға, түңәрәктәргә оҙатаһың. Шунан Сафияны садиктан барып алаһың, уның менән ҡайҙалыр бараһың, бассейнға бараһың. Гомумән без уның менән телефон аша гына һөйләшәбез. Телефон аша гына һөйләшәбез һәм шулай безгә нисектер уңайлыраҡ та өйгә ҡайтһаҡ, бер һәмән дәрес әҙерләйһең, икенсе һәмән дәрес әҙерләйһең. Шуға күрә без күрешмәйбез. Көнләшеүҙең әҫәре лә юҡ хәҙер. Әҫәре лә юҡ дип әйтәйемме? Ну, мына шулай. Йәмилгә лә кәңәш бирергә кәрәктер. Ниндәй? Һөйләшеп туйһын кәләше менән. Һеҙҙең нисәле бала? Икәү генә. Икәү генә. Өсөнсөһө булғас, һеҙ дә шундай хәлгә күсәсәк. Шуға әле үк һөйләшеп туйырга кәрәк һеҙгә. Республикала бик ҡыҙыу мәл тип әйтергә кәрәк. Сәғәт һайын, секунд һайын яңылыҡ, үҙгәреш. Бөтә кеше ошай дип ойоп йөрөгәндән һуң нисек ҡапылдыр ошай терлеп киттеләр дә һәм һәр бер теге социаль теге селтәрҙәрҙә бөтә кеше активлашып китте, нимәлер яҙалар, проблемаларын яҙалар, шулар уҡыйың да әстәғәфирулла, моны без белмәй йөрөгәнбеҙ дип Мен телевидениелағы яңылыҡтарҙа ҡарағанда сериал кеүек. Сериал кеүек. Бөгөн нимә булыр икән? Дип көтөп утырамы икән? Тәк, әле шулай булды, хәҙер көтәң. Мин егеттер әйткәндәй, гомумән яңылыҡтар ҡарамаған кеше. Ҡарамай инем быға тиклем ваҡыт та юҡ. Хәҙер минең көндә БСТ-ның яңылыҡтар хеҙмәте эшләгән мәлде көтөп алам да, ебәреп ҡуям, балалар да өнһөҙ генә тыңлап йөрөйҙәр. Шуға күрә һин Зинфира хәҙер һуңғы яңылыҡтар менән хәбәрҙәр дип әйтергә кәрәк. Әйе. Бына әле автобустар мәсьәләһенә һин нисек ҡарайың? Уларҙың Ҡасан һуңғы тапҡыр автобуста йөрөп ҡарағанығыҙ булды һеҙҙең? Мин көндә йөрөйөм, дөрөҫөрәк әйткәндә. Үҙемдең шәхси машинам юҡ. Кәрәк икән, маршрут автобустарына ултырып китәм, ләкин ултырып китеү тигән һүҙ ул ҙур итеп әйтеү. Ултырмайым дөрөҫөрәге. Сөнки баҫып барам, сөнки ултырырға нисектер дөрөҫөн әйткәндә бысраҡ бит инде. Тотонорға бысраҡ, тегенә тишелгән, ултырғысы ямалған, тегенән губкаһы сығып тора, тәмәке тарта, һаҫыҡ, шундай төрлө еҫтәр аңҡый. Дөрөҫөн әйткәндә, бына ул теманы әле күтәреп сыҡтылар һәм бик күпкә алдараҡ кәрәк ине бит. Шуны тиклем өмөтләнәм, ошоно хәл итеп, шундай матур уңайлыҡтар тыуҙырып, Уфабыҙ буйлап ҙур мотор автобустар, таҙа гына автобустарда, водителдәребеҙ шундай галстуктарда, аҡ күлдәктәрҙә генә булып, йылмайып ҡына һине ҡаршы ала. Ҡысҡырма тип ултырмаған водителдәр булһа, бына шул хәлгә етһәк, тип уйлайым, был беҙҙең өфөрөләр өсөн ҙур бер ваҡиға булыр ине. Һөйләрлек яңылыҡтар күп. Тағы ла бер һиңә бәйле яңылыҡ дип әйтәйек. Дарыуҙар мәсьәләһе. Ғөмүмән медицинаға бәйле. Медицинаны беренсе күтәреп сыҡтылар бит инде. Әйе. Осона сығырлыҡ микән дип тә уйлап ҡуям, сөнки беҙҙең ғаиләгә тура бәйләнгән тема. Дарыуҙар менән тәьмин итеү. Йәшерен батырын юҡ. Сафия беҙҙең үҙенсәлекле бала булып был донъяға килгәс, әйтәйек инде, кәрәк ине дарыуҙарҙың төрлөһөнән, ҡиммәтлеһенән алып, осһоҙонан алып, ҡиммәтлеһенә тиклем. Шуға күрә беҙ 12-нсе йылда Сафия тыуҙы, 12-нсе, 13-нсе йылдарҙа нисектер беҙ әле ала инек әле. Тәғәйенләнгән дарыуҙарҙы, бынан беҙҙең дарыуҙар юҡ, тегенән һорайым, бынан юҡ. Ҡайҙа һуң ул бит инде бар тип әйтәйек, ләкин ни өсөн ул юҡҡа сыға ла ҡуя һуң ул? Ни өсөн беҙгә килеп итмәй? Ни өсөн беҙгә килеп итмәй? Ул мин генә түгел бит инде. Беҙҙең әйтәйек, ул ваҡытта Жукова ҡасабаһында йәшәгән төрлөсә, төрлө кимәлдәге ғаиләләр бар ине бит инде. Улар минән һорайҙар, һеҙ алаһығыҙмы тип, һеҙгә бирәләрҙер инде, плат буйынса тиҙәр инде. Юҡ, беҙ алмайбыҙ. Әммә һеҙгә ысынлап та биргәндәрҙер. Булатмы унда, я булма һеҙ таныулы кеше булғас, теге ҡурҡып булһа ла биргәндәр. Бирәләрме? Әйтәм бит, 12-нсе, 13-нсе йыл беҙ ала инек. Ала инек һәм 14-нсе йылдан ул юҡҡа сыҡты. Кәрәк дарыуҙарҙы һатып ала башланыҡ бит инде. Ғөмүмән үҙенсәлекле бала тәрбиәләү. Бик күптәре хатта баланын баш тартыуға тиклем барып итә, бына шундай сабыйҙар тыуғанда. Барып итә, күптәр бар. Миңә хатта Сафия беҙ бит инде Сафияны белмәнек, тыуғансы тиклем инде уның ниндәй диагнозы менән 2-нсе көнөнә генә миңә әйттеләр. Әлбиттә, шундай
шоковый терапия үткәнбездер инде унда. Мен үҙемсә Баштан төрле уйлар үткәндер. Төрле уйлар үтте. Шунан килеп инде табиптар үзләре килеп шунда әйтәләр инде. Ә бит һеҙгә эшләргә кәрәк. Нисек эшләйсәк, ул баланы бит ҡарарға кәрәк. Күптәр беҙҙе ҡалдырып китәләр. Һеҙ ҡалдырып китергә лә мөмкин дигән миңә кәңәш бирәләр, табип кеше. Мин моңа шундай итеп ҡарағанмындыр инде ул ваҡытта үҙем дә теге ниндәйҙер стресс кисереп ултырған баланы әле генә донъяға тапҡан әсә булараҡ, бәлки минең ул шундай ҡарағанымдыр, ул минең күҙ ҡарашымдан аңлап, шунан кирегә әйтә, һеҙ ҡалдырып китһәгеҙ, һеҙҙе тағы ла һөйләйҙәр бит инде, бына балаһын ҡалдырып китте тип, тағы ла күп һүҙ була бит инде, тине лә ул тиҙ генә сығып китеү яғын ҡараны. Мен шунда уйлайым да, әйтәм, табип кеше булараҡ, ул нишләп ундай кәңәш биреп ултыра икән, тип үҙемсә уйлайым бит инде. Шунан ярай мин әле, мин теге йәш беренсе балам түгел, өсөнсө бала, 20 йәшлек түгел, миңә әйтәйек инде ул ваҡытта 38 йәш тулып килә ине. Мин ул ваҡытта теге аңлы рәүештә үҙемсә хәл итеп ултырған әсә бит инде. Йәш ҡатын булһа, Күндерә алыр ине бәлки. Ул бәлки күндерер ине. Теге ҡатын, шул ҡарау ҡыйын буласаҡ бит. Дөрөҫ әйтә, табип кеше шулай итеп әйтергәс, нишләп әле мин моны улай итеп алып ҡайтып барам әле ул баламды, дип әлбиттә ул баш тарта. Шуға күрә мин ғөммән шул ваҡытта табиптарға мына бәреп үтернем тиҙәр бит, мына шундай хәлдә булғанымдыр дип әйткем килә. Улар шундай уҡ бала, шул уҡ бала, ләкин күпкә наҙлыраҡ, күпкә улар шундай хислерәк. Улар ғөммән алғанда был тормошто улар икенсе күрә бит инде, улар насар яғын күрмәй. Ҡояш балалар дип әйтәләр. Шулай, улар һәр ваҡыт йылмайып, уның кәйефе, ул үҙенең кәйефен уйлаймай. Мына һинең кәйефең юҡ икән, ул килеп, ул һәр ваҡытта әсәй тип Сафия йүгереп килә бит инде ул. Уны балалар баҡсан барыһы ла яраталар, уларға концерт ҡуя, йырлай, бейей. Бына ул шундай балалар, ул күп әсәйҙәр миңә яҙа инде. Нисегерәк шөғөлләнәгеҙ, ҡайҙа алып барҙығыҙ, ҡайҙа бассейнға барағыҙ, ниндәй дефектологка йөрөгөҙ, ниндәй логопед менән шөғөлләнәгеҙ. Төрлөсә һорайҙар бит, кәңәш бирәбеҙ, шунан яҙалар. Бына беҙҙең шундай бала тыуылғайны, ирем китте, тиҙәр бит инде. Шунан Рәдиф, теге ул үҙенсә бит инде намаҙҙа булған кеше булараҡ, ул ирҙең телефонын алып, ул уның менән һөйләшкән осраҡтар булды. Бына һин, Хоҙай алдында, һин нисек үҙеңде аҙаҡтан бөгөнгө менән генә көн бөтмәгән тигән шундай мәлдәр күп булды. Ул ирҙең кире уйлап, күпмелер ваҡыттан һуң ғаиләһенә ҡайтҡан мәлдәре булды. Зинфир апай, һеҙ үҙегеҙ билдәле кеше, унан артығыраҡ әйтергә кәрәк. Һеҙ йондоҙло ғаилә. Шуға күрә шундай һорау бирергә килә. Һеҙгә һеҙ үҙегеҙ хаҡында ишеткән иң мәғәнәһеҙ, иң туҙға яҙмаған ғәйбәт һүҙе. Сөнки билдәле кешеләр тураһында гәп һатыу беҙҙең халыҡтың яратҡан шөғөлдәренең береһе. Йәшерен батырым түгел бит инде, беҙ туйҙар, юбилейҙар алып барабыҙ бит инде. Беҙ генә түгел, ошонда ултырыусылар барыһы ла беҙҙең хөрмәтле тамашасылар, кәрәк булһа беҙ хәҙер генә барып, дүртәүләшеп, берәй юбилей туйы барып, гөрләтеп алып баралабыҙ. Бына шул ваҡытта икәү бергә барған, күптәр инде, кемдер белә инде беҙҙең ир менән ҡатын икән, кемдер инде белмәй тигәндәй бит инде. Шунан аҙаҡтан шул мәлдә һорайҙар икән Рәдифтән килеп. Һеҙҙең 3 балағыҙ бар тип әйтәләр. Өсөһө лә һеҙҙең үҙегеҙҙеке ул? Дип Рәдифтән һорайҙар икән. Рәдиф, үҙемдеке. Китәләр, шунан икенсе килеп. Һеҙ теге бәләкәй ҡыҙығыҙҙы, инвалид балағыҙҙы детдомдан алғанһығыҙ тип ишеткәйнек. Нисек улай йөрьәт иттегеҙ, алырға вот молодцы тип әйтәләр икән. Шунан Рәдиф аптырап ҡалам, теге ул кешенең теге шундай өрөлтөп һөйләү фантазиянан был теге үҙһеҙ ҡала икән. Шунан минән килеп һорайҙар инде. Рәдиф, һеҙҙән нисә йәшкә бәләкәй булып сыға әле ул тиҙәр инде. Һәм әйтәм, мин арыу ғына, инде бәләкәйем әйтәм, ул арыу ғына, минән бәләкәй. Галкин кеүек Пугачева. Шунан теге 15 йәш тигәндәр дөрөҫ булып сығамы тигән булалар инде. Әйтәм, тигән булам инде шунан. Тиҙәр ҙә шай һорашып шай китәләр ҙә инде. Бына ул берәр улар теге этлек уйлап та әйтмәйҙәр инде. Ысын күңелдән аптырап, ҡыҙыҡһынып һөйләйҙәр. Ҡайҙалыр ишеткәндә яҡын итеп беҙҙән һорайҙар инде. Шунан беҙ тегеләй итеп ҡуҙғытып ебәрәбеҙ инде. Актерлыҡ осталығы көслө. Тигән була, арттырып ебәрәбеҙ бит инде. Шул теге балалар темаһына шул ныҡ күп ҡыҙыҡһыныусылары Рәдифтән иң беренсе. Һин йәшкенән бит инде Рәдиф, өсөһөлә үҙеңде. Ҡасан өлгөрҙөң? Шуға әйткем килә, хөрмәтле тамашасылар, өсөһөлә үҙебеҙҙеке. Рәдифтең эйәртеп килгән балаһы юҡ, минең эйәртеп килгән балаһы юҡ. Аллаға шөкөр.
Ошо арала Земфира беҙ ҙә бер хәбәр ишеттек һинең турала. Тағы ниме? Имештермә, мимештермә тип әйтәйек. Һин туй үткәрүҙән башҡа, һин генә түгел инде, һеҙ тип һөйләр кәрәктер. Рәдиф менән ит һатыу ҙа ойошторғанһығыҙ. Ит Был тә дөрөҫмө? һатағыҙ. Уны да беләгеҙме тип әйтте. Белдек. Ну, Сөнки ит яратабыҙ. Унда дөрөҫөн әйткәндә, унда Рәдифтең ҡыҫылышы юҡ. Ул йырҙан ижад итә, гастролдарҙа Ит йөрөй. кәрәкмәй уға. Мин уның мәһә гастролдарға сыҡмайым. Ул итле бәлештәр генә һалып бирә һин Әйе, бешергән. әйтергә кәрәк, ысынлап та был дөрөҫ. Минең бергә уҡыған иптәш ҡыҙым, дуҫ ҡыҙым тип әйтәйек инде, ул сәнғәт институты ул ваҡытта инде бергә уҡыныҡ, бергә тамамланыҡ, бергә Башҡорт академия драма театрына эшкә бардыҡ та, һуңынан ул кейәүгә сыҡты, донъя көтә башланы, театрдан ситләште, 13 йыл ул балалар гына ҡарап өйҙә ултырҙы ла, һуңынан нисектер ошолай үҙе лә һиҙмәҫтән Атғи үҙгәреш индереп. үҙгәреш индереп, бер ниндәй ҙә ул телевидениела эшләп алды балалар бәләкәй сағында инде Һәм тамам аңлаған ул. аңлап Сәнғәттә, Сәнғәттә- телевидениела аҡса эшләп булмағанлығын. Эйе. Һәм үҙенә инде мясная баронесса тип беҙ уны йөрөтә башланыҡ инде. Шул юлға баҫтылар. Беҙ бөтә нисек инде Әлфиә, һин шундай матурһың, шундай сибәрһең, һин нисек ит һатып торорға уйлайһың, нисек эшләргә уйлайһың, ҡала ҡыҙыһың, һин бит иттең ҡайһырын нисек ҡырҡып алғанды белмәйһең, һыйырмы, һарыҡты айыра беләһеңме тип беҙ менән көләбеҙ бит инде. Бер заман Әлфиәбеҙ ысынлап та ит һатып алдылар китте. Ул итте һатып ҡына түгел, ул уны бит инде поставщиктарын кем килтереүсен табырға кәрәк, һөйләшергә кәрәк. Итте айырырға кәрәк. Итте айырырға кәрәк. Ниндәй ит икәнен, нимә ашағанын. Ғөмүмән алғанда беҙҙең Әлфиәбеҙ ошо 5-6 йыл эсендә ысынлап та шундай үҙенең эшенең оҫтаһы булып китте. Һәм бер мәл әйтә инде, былтыр миңә Земфира, һин әйҙәле, ну, 3 балаң бар, тик кенә ятма, мин дә арытыла, миңә ярҙам кәрәк ти инде. Әйҙә минең менән ит һатышырға, ит һатырға бергә эшләйек ти инде. Шулай тигән әйтәм, әйҙә, миңә был эш ят түгел. Минең әсәй ғүмер баҡый магазинда бухгалтер булып эшләгән, элек бит инде ауыл ерендә 2 магазин була торған, береһе аҙыҡ-түлек, береһе промтоварҙар магазины бит, кейем һалып. Шунда алмаш-тилмәш улар 2 һатыусы, бер аҙна бер ер, береһе һата аҙыҡ-түлектә, икенсе кейем һалымда бит инде. Һәр ваҡыт мәктәптән ҡайтабыҙ да өйҙә эште бөтөрәбеҙ дә шунда йүгерәбеҙ. Кружоктар, түңәрәктәр булмаған мәлдә. Һәм мин инде һәр ваҡыт уның ярҙамсыһы була торғай, уның менән элек бит инде иҫләйегеҙме, кәштәләргә үлсәп һалабыҙ. 5 килолыҡтар, 3 килолыҡтар, 1 килолыҡтар, унда туҡмастар, ярмалар, әйтәйек инде, шәкәр, шундай ризыҡтар, печеньелар бит инде матур ғына, унда бер төрлө генә элек печенье була торған ине. Макарон. Крекет печенье бар ине, унан аҫтан ғына һата торғайнылар. Балыҡ печеньелар. Һәм птичьи молоколар була торған, улар аҫтан прилавка аҫтынан һатыла торғайны. Уларҙы бик важный кешеләргә генә. Менә шундай замана булғандыр инде. Һәм әйтергә кәрәк, был миңә таныш эш. Тәжрибәле сауҙагәр. Эшләп киттек, Әлфиәгә бардык инде. Беренсе Әлфиә аптыраны. Ғүмер баҡый һатыусы булып йөрөй инде. Мәйтәм, ну, мин сынап та бәлки Концерттарға билет һатҡан бар. Билет һатҡан бар, иҫәпләгән бар. Шунан Ғөмүмән һине улайһа һатыу эшенә айырылмаған. Айырылмаған булып сыға. Һәм иң ҡыҙыҡ инде теге һатып алыусыларҙың реакцияһы. Ошолай 1-2 тапҡыр урап йөрөйләр башта. Шунан киләләр. Улар сылар кеүек. Улар беҙҙе Әлфиә менән Ғөмән оҡшаталар. Улар уйлайҙар икән башта, Әлфиә, ул беҙҙең ҡап-ҡара сәсле инде. Икебеҙ ҙә буйға берешбеҙ. Мин бәлки һимеҙерәкмен инде 3-нче баланан. Ул 2 генә бала тапҡас, ул ябығыраҡ. Ул бер балаға ябығыраҡ. Точно мин оша тип әйтәйем әле. Шунан һатып алыусылар уралып йөрөй икән, шунан киләләр ҙә. А мы думали, это Әлфиә тигән булалар инде. Әлфиә сәсен буятып, ҡасан әҙерәк кенә үҙгәреп киткән, емереп киткән тип уйлайбыҙ тиҙәр инде. Шунан нисек һеҙ оҡшай, һеҙ апаһымы әллә? Мәйтәм, эйе, апаһым. Шунан дия, Земфира тигән булалар инде. Һеҙ бит теге аулаҡтағы, Гәлсәрҙәге тигән булып, минең менән шулай һөйләшеп китәбеҙ ҙә, теге башта русса әйтеп торалар ҙа, шунда эй, башҡортса, татарса булар минең менән һөйләшеп китә. Һин нимә эшләп тораһың бында? Шунан һорай башлайҙар. Мәйтәм, мин менә Әлфиәне алыштырам, Әлфиә һорап торҙо. Шулаймы тигән булалар, тынысланылар. Шунан 2 көн килә, әппәт мин торам бит инде тегендә. Шунан беҙ эшләп,
телецентрда вообще төлемен деген болып қарайдар енді. Ну, шылай айтып, хәдір енді көнектілер, Әлфияны, мен болмам Әлфияны қарайдар екен. Земфира жоқ мын айтсан, жоқ деген. Айарай, бәт Земфиранан алыр бұд, әлде бейтелер деп. Онда ол іште кішіге не бар? Ышаналар, бір кішіге ышаналар, бір кішінің қолынан алып. Шунда әйбет болып көрінә, вроде бы икебеде бір ит хатавды. Кына хөрмәтле телевизор караучылар, хәзер инде белдегез Земфира Байбулдина хәзер ярсылар үрсетмәй, мал үрсетеп ит хатыга дигән. Әйткәндә Земфира һин үден ашап тәмләп караган иң үденсәлекле ит төре. Ит ризыгы. Ит ризыгы. Так. Төрен әйтәм тагына кылгырак. Йылан ите. Ашап караганың бар дип әйт тагы. Бар. Юк, егеттер, юк инде. Хәдә ышакала хәдән дигән бер катлыгына икән, егет ышанып утырган булагы. Раслата теләгән ялан инде ашаган диләр. Һеҙҙә үҙ теләгегеҙ менән беҙҙең машинаға ултырҙығыҙ, шуға күрә беҙҙең һынауҙарҙы ла үтергән әҙер булырға тейешһегеҙ. Ҡурҡытмағыҙ. Һәр бер ҡунаҡҡа был һынауҙы әҙерләйбеҙ, ысынында беҙ һорауҙар бирәбеҙ, һеҙ уға 5 секунд эсендә яуап ҡайтарырға тейешһегеҙ. 5 бармаҡты бөткәнсе генә. Ул ауыр түгел. Ауыр түгел, беҙ әллә ни аҡыллы кеше түгелбеҙ, шуға күрә үҙебеҙҙең түгеллегебеҙ. Беренсе һорау минән булһын, автомобилдең 4 детален ата. Руль, тәгәрмәс, капот, тормоз. Тормоз деталь булмайды. Юк, әлеге ваҡытта ул газ булды, сөнки 5 секунд эсендә 4 детальды атады. Үҙең газга төртөп күрәтең, ул тормоз тиһең. Бул да беҙҙең кеүек автоматта ғына йөрөйҙөр, бәлки. Минең автомат инеп машина дөрөҫөрәге. Һатҡансы. Так, егеттәр, әйҙәгеҙ, артабан. Улайһа, һинең ит һатҡаныңды белгәс, ризыҡтар тураһында ла һорау булһын. Б хәрефенә башланған 3 ризыҡты ата. 1, Бал, 2, биш бармаҡ, ылау. 4, 5. Афарин. 4 секундта әйтеп өлгөрҙөм. Әйе. Нимә яратҡаныңды ла белдек хәҙер. Юк, мен пловты балауҙы иң бешергергә яратҡаным шул балау. Радиф маҡтағаша инде һине кем итәм. Земфира апай, беҙ үҙенә күрә хеҙмәттәштәр тип әйтһәң дә була. Һәр хәлдә дипломдаштар, сөнки мин дә филолог, һеҙ дә филология факультетын тамамлаған кеше. Мин дә актер, һеҙ дә актер. Филус кенә һеҙгә яҡын түгел. Шуға күрә Мин һеҙҙе уҡыттым. Шуға күрә телгә, башҡорт теленә бәйле һорау. Башҡорт телендә булған 6 килештең 3-һен 5 секунд эсендә әйтергә. 1, 2, төп килеш, төбәү килеш, төшөм килеш, сығанақ килеш, йәл. Бөтәһен дә түгел. Барысына генә әйтергә кәрәк. Афарин. Дөрөс әйттем ул. Дөрөс филолог. Ул да бит инде уйламай Һеҙ бит филолог. Ҡайтып ҡара тикшерергә кәрәк әле. Сығытты. Мин башланым һәм близ һорау алыуҙы мин бөтөрөп ҡуйам. Имаҡлап. Әйҙә, килеп беттек сөнки. Земфира, беҙҙең фамилиялар. 1, 2, Филюсҡа Симов, Йәмил. Йәмил ул былай ғына Йәмил. Короче, Йәмил ул былай ғына Йәмил. Ғәзиз Ғүмәр Хәйбулланыҡы. Беҙҙең фамилиялар юҡ. Эйе, беҙ хәҙер теге өсәү. Егеттәр ысынлап Юк, дөрөҫ әйттем әйттең, дә Земфира. Ишмөхәмәтов. Ишмөхәмәтов, эйе. Яши онтом да. Хәҙер беҙ теге өсәү тип аталып йөрөтәсәк. Хэштег дә ҡуйҙым мин. Хәҙер исемдәр ҙә юҡ, фамилиялар юҡ, беҙ теге өсәү. Хатта минең әсәйем теге өсәүгә сәләм әйт тип ҡалды. Ана бит. Шулай. Бик популяр егеттер. Егеттер, бына беҙ ошонда ит һатабыҙ. Ит һатыу өсөн һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Ауырмы, еңелме? Беренсе һорау. Беренсе еңел булмай инде ул. Вот дөрөҫ. Шуға күрә, бына ҡарағыҙ. Һеҙ ғөмүмән һыйырҙы күҙ алдына китерегеҙ әле. Ауыр әлбиттә, беҙ ауылда үҫкән балалар бу хаҡта. Ләкин барыбыҙ да һуғым ваҡытында бит инде ҡыҫылып, теге ата-әсәйгә бик ҡыҫылып йөрөмәйбеҙ бит инде, бит. Бына мин дә бала саҡтан бирле беләм кеүек, ләкин бында килгән бер нәмә лә белмәйем икән. Бына миңә Әлфиә, ул опыт, тәжрибә күберәк дип әйтәйек, ул бит инде 5 йыл эшләгән кеше булараҡ, ошо ит донъяһында мине саҡырып алғас, мин үҙемдең бер нәмә белмәгәнемде аңланым. Һәм ҡайҙа күрәтегеҙ әле? Бына миңә хәҙер ул миңә әйтә, туш итен күрәтегеҙ. Мин белмәйем, ҡайҙа туш ите? Бына һин күрәт әле, Йәмил, ҡайҙа туш ите? Ҡабырғалары булған буғай инде ошо иттәрҙе.
Мына ошо иттер түшү. Ушунда яталар, Әйе, ошонда, но грудинка тебе атласы да дерек. Biz Urus'ta bilmeyiz. Айда руста билмейді. Мына мен де руста бил. Шуға күрә түшитләре булды бит. Кабыргалар мына айрым ята. Бында инде мына билләмә бында берәү генә калган бит Әлфия. Билләмә берәү генә калган, хаты беткән. Менә мин бана беләм. Өйләшеп килгәнсе, балар нимә? Итсиләрнең телендә бу галстук дип атала. Ой, Филус күрәтәле галстугыңды. гал. Ике кул менән дөрес, Филус. Ана, Иң итләһен һәргә сыгарып күрһәтәм бана. Эй, галстук. Мына ошоны галстукта һин хатһам нисегрәк итеп хатырмын, нисегрәк бактармын әйтәле миңа хәзер шуны. Мына кеше алып кит. Үтекләнгән ди. Галстуклы ирдәрегезгә алыгыз. Рәхмәтегез безгә ашкамы, фаршкамы, Кыздырыргамы стейк рәвешле. Ай, нимәгә кирәк? ашка. Ашка бана туш ите. Хыягылар бар, иттеләр бар. Урмагына майыла бар. Әйе, хайыры бар, Филус кебек химет, Газиз кебек яшь. Алыгы. Кисә генә уйлан аша бирәле. Үз кулыбыз менән хуйдык кыйбла ягына каратып дугаһын укытып барганда. Бисмилла әйтеп бешерергә генә калды. Әйе. Алабызмы? Атып алганда алып барып бешереп тә бирәбез. Туш итен тәкъдим итә алабыз. Әйе, хыягылар бар, иттеләр бар. Бөтә гаиләгә итерлек. Димтера бу якынса нисә кило тарта белән әйтә алаһыңмы? 1 килога итмә инде. Йетмәй. 2 грамма гына итмә. 2 грамма гына итмәне. Аксалганда перчатка. Әйе. Мына шулай һәрбер нәмәнең үзенең монда әтмәкләре. Бер гомыз да ичеп бирергә кирәк миңа. Әйе, Мына вак күрәһең. Бер гомды табаһың. Шик бахырга кирәкме? Чек бында басыла бедең, бына бедең бында кассалар. Һәм Рәхмәт, тәмле булһын. Безнең бизнес китте бит. Хөкүмәт алдында мына йөдем якты Намысын дигән тотадымы? Намысым тада, мына ошондый касса онлайн куйдылар. Хәзер бер нәмә дә яшереп булмай. Отчет шунан китә. Тура китә. Мына ошонда басабыз, мына хәзер чек килеп сыкты. Мына, әйе, ертып алдык, кешегә сатып алучыга бирәбез. Нисәләр процент китте онлайн. Шунда ул. Шундук. Әгәр рәхмәт. Казнага китте. Казнага китте. Аштарыгыз тәмле булһын, Ярай, кунакка килегез, шатырга раваттан. унутмагыз. Хау булыгыз. Дөрес халманың. Хатып алусы, мына миңа беренче килгәндә минең әйтәйгәндә Шундай хата булды. минең хата Әлфия әйтте, дөрес халманың. Сыгып карайым. Һин ошо итте алырһыңмы тиен. Ит хатусы талантыңды астык. Халыкты ит белән хыйлайсың. Һинең тормыш иптәшең рәхәтләндереп халыкты йыр белән хыйлай. Әйткәндәй, афиша тора, бындан Күрдегенде? Безнең артта әйтәйгәндә, тамашачыларга да әйткем килә, 20 ноябрь көне Яшьтәр мәдәният һараенда Радиф Зариповның ошо һуңгы 1-2 ел эчендә язылган йырларынан гына торган концерт көтелә. Унда инде яшьтәр дә буласак, һез белгән, бит белгән, тамашасы белгән, популяр йырчыларыбыз да буласак. Һәм әйтергә кирәк, бик күңелле генә тамаша көтә. Шуңа күрә килегез, һезгә егетләр сакрам. Миңа эшләшкәнегез өчен һезне бушка кертергә лә була хатта. Рәхмәт яугары. Димтера менән һезгә тәкъдим. Нимә? Кем ит сатып ала, шуга бер билет. Әйткәндәй, тамашачыларга Шундай акция. ит сатып алучылар әле безне көтеп торган балалар, кем ит сатып ала, шуларга Радиф Зариповның концертына сакырау кагыды бирәсәкбез. Без бу кибеттегездә эшләүебездән ниндидер файда күрербез дип ышанабыз шулай да. Мин натурлата эш хатын әйтәм. Димтера нисә ботлык эшләнек бүген бит. Нисә башмаклык. 5 минут эшләделәр дә. Кеше күлдермәгән әле Күпме гетә. ит хаттык. Әйе. Уй Алла, бер галстукты хаткан булдыгыз инде, бер туш ите хаттыгыз, бер хум ите хаттыгыз. Хәзер Рәхмәт тамак туйдырмай. Филус, бер тустак ит. Филус халыкка күрә Күрә инде. Niye күләгез? Бунан хурп эшләргә була, онда бит майыла бар. Этегез була, этке ашатырга була. Ничек кенә булмаһын? Килоһы 50 хум. Безгә бит кредит китермәйдер, без бит уны ничек хатырга тиешбез. Нисек тә булһа, рәхмәт Димтера. Нимә эшләтербез, унаһын инде без үзебез хәл итербез, шулай бит. Әйе, хөрмәтле тамашачылар, бу әйткәндәй Эткә биребезме, Газизгә биребез. артып калган һөяктәр һәм тояктар. Безнең эш хакыбыз. Бәдиһә хугымдарыгызда Филисков химет булуын, аштарыгызның камиле булуын теләйбез. Киләһе очрашканга тиклем һау сәламәт булыгыз. Бу миңа булалар ул. Нисек инде миңа 2 бала ашатыр кирәк. Миңа химергә кирәк кайдан? Хәзер Химер химер белдерүең әле Филистың яшендә. Мин әле генә студент булдым. Мин астын кадерен беләм бир.
Ярай инде. Бисмилла айтсаң китә ул. Әйе. Әйе.